أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nia tanu samaya sa ika-24 sia kanu ulan-ulan a pinakamapia a ulan-ulan, mana su Ramadan. Pamakailen tanu na nia ba a ngala a Ramadan na kaisabul i Nabi sa Quran. Amaika labi tanu Allah, baluman su kapuasa na kena Ramadan ka siyam atawa ka saum. Mana su kinadtalu nu Allah, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Siyam, ilinabit u Allah, ugaid na amaika Ramadan na kaisabul, sambu sa Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat. Sa ya pidtalu nu Allah, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ulan-ulan u Ramadan i kinatulun kanu Quran tanu. Sa ya bu kinatulun kanu Quran na kaped na هدى للناس, ipedtutulu ku manga taw. Apia pan nakatulun i Quran u di tu pangagian, di tu bun makula itutulu. Ugaid na amaika pangagian tu den i Quran, ilay nu i wata antu a minatya sa Quran, wata punggir. Na upama ka pekinegen ta i binitiala nin antu a manga sakeb na aren bun matun sia ba sa lekitanu a di nin pakalangag. Ugaid a wata den antu i nakalangag lun. Alhamdulillah, enduken tu ba a wata, amaika mapalalayun su tarbiya nu lukes, paidu bu i panambilan lun kagina nakua nin den su kaped kanu sura nu manga Quran. Upama u samaya ka ilen tanu na pangapaganayan sia na indua tanu sa Allah, kagina nalabit ta su lek ku nia, Sheikh nia, i mapia gaid sa manggiginawa, lebeng tanu nia, balbengan nia kanu manga taw a namatay, na tinambilan nian, tinambilan u manga kamal tanu. Alhamdulillah, nia nin maana bagutan su da'wah. Kagina natuyan den u manga kamal tanu sa nia ba sultan ku darata nia, pakueren nian su balbengan kanu manga taw a manga Muslim, kagina da pawangan tanu ya tabia mauli tanu tanan sa kapatay. Makin umanan taw. Kagina nakua den mana, nuged ku i pendakwa i mapia den mun si Isko Moreno antu ka aren bamalbengan a manga Muslim. Alhamdulillah, aren saguna kamal tanu pinakuer i bamalbengan. Ha? Alhamdulillah, indua tanu sa Allah. Tatapen nu Allah sa kanian su tutulu, sabap kanu kabarakat u ulan-ulan u Ramadan, kaumana bu ka dinituanan den su kamal na namba i nadtalu ni Qurtubi, kaped a katangka na tiuba amaika imamun adil, amaika su gunutan ka dinituanan den. Alhamdulillah, pangindua sa Allah, marakel i kamal a dinituanan den. Samaya na Quran a nia, mbitian tu ren mun sa paidu-paidu, apia pan mbitian ni habibi ku nia. Ka u di kena bu su kapenggaganapan, na di ku den mandait, amamu aku pan. Enduken, palaw i lekanin a kinagkataw laki a toothpick. Toothpick bu i laki nia. Tanuran tanu, ka aren linabit u Allah sa Suratus Sajdah, ika-21 ka ayat, sa ngin i pidtalu nu Allah, ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Patepengan nami, tig u Allah, kanian su tiuba a manot, su siksa a manot. Ngin namba siksa a manot, langun a mageram ka sia sa liwawaw na dunia manot a benal i namba lu sa Allah. Aden sa lekitanu i kapasangan, ngin den i nia a kapasang i nagkatamanan. Ay, manot pan ba i namba. Ka sakali pan i masla a siksa, kauma taw sa naraka. Tu ba i siksa a mapasang. Na su siksa nu Allahu Ta'ala sia sa dunia, manot bu ba i namba, pidsan bu na limu. Enduken, endaw den i kambuat a tiuba, pagebpun su limu. Ngintu ka pagebpun su limu, endu makatawbat su manga taw, anu mana tiuba. Ya nin mana tu pan ka aden batal, limu i pagepun. Ka di ka kuan makatawbat. Kailay nu ba i manga taw, ya katatapan sa lekita na malugud nin i la ilaha illallah, amengka pegkadakel i sundalu. Ha? Apia kena bun sundalu, apia pidea. La ilaha illallah, pegkagadun i pidea. Ngintu, kagina ped sa pedsiabu. Ha? Panun anan i katangka tanu sa tiuba? Binitiala ni Imam Qurtubi, isa a badtug a ulama a patatafsir sa Quran. Ilay nu ba i kapia na namba manga ulama patatafsir sa Quran, ka madakel benal i timafsir sa Quran. Ugaid a da dawa na isa i laki unu tinu ka ya ki mapia ki kuana. Da dawa ya na isa i kaped nin sa tig nin i tafsir nin a di pakatidtu. Da silan dadawaya. Ngin i sabap nin? Kagina manga madalem a benal i kinagkataw nian. Na di nian matika demawai su kaped nian, saguna mababaw gaid i kinagkataw, mategel endadawaya. Ngin i sabap nin? Nan bun ba i mategel demawai na taw a da bun sabut nin kanu ipendawai nin. Kuman u ka mikataw ka di ka makadawai. Ilay ka ba su manga taw timpu ni Musa. Musa, taman ka kumba induan ka sa Allah u panun i katun sa minimatay santu i taw antu. Na ngin i pidtalu ni Musa? Innallaha ya'murukum an tazbahu baqarah. Sumumbali taw sa sapi. Ngin i pidtalu nu manga taw? Atattakhidhuna huzwa? Musa, pagungaten ka nengka, papedaban ka sa leka, pasumbalin ka nengka sapi? Ngin i pidtalu ni Musa? Qala inni a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Lemindung aku sa Allah sa malusud aku kanu manga taw di mataw, kagina taw a di mataw, mategel demawai, ya pan di pendawai entain bu a ulama, entain bu a ustad. Apia si Musa, nabi den, na tika pun demawai nu manga untangaw. Panun anan i katangka na tiuba nia? Ka sa main u mataw na tiuba man. Liu pan sa corona nia. Kagina kailay ku sa corona nia, di bebe nia ba mawa, makagaus pan nia ba sa 2022. Enduken? Kena imposible gamiten na politician, asal di makabutu su kuntra nin. Tantu inu. Ikarua, di ba maya mawa i coronavirus a nia taman sa aden pan budget a PhilHealth. Ha? Ka ya tanu itagu sa ginawa na amengka ilen tanu i batalu a pakauma sa dalepa, di menggay su Allah sa batalu a mabinasa su manga ulipen. Di menggay. Na entain den man i batalu a pakadua guna na di pun mawa. Ugaid a nia na gabaluy a pendalemetan nian den su madakel a taw a pegkamaan nian. Ka ultimo, tinimbak antu a security guard. Minatay, ya nian pun pidtalu, corona. Allah. Ilay nu ba? Tinimbak. Aku pun na kagasendong ka kay. Na ya nin na virus. Allahu Akbar. Mapayag rin nia kapatay lun na tinimbak, na ngintu ka ipem-virus nengka pun? U di kena ya nengka kahanda na kulta. Allahu Akbar. Pakagebpa ka, virus. Apia su kapemban saguna di ta gay pakamban. Inunta kapemban na sunnah. Ka entu ba atsing, alhamdulillah. Saguna di ta pakamban. Ka endu di atsing, impositive. Ha? Ngin i nia kabagu? Na upama ka di samaya edsalin su manga kamal. Tabia makasapu, tabia. U di sia edsalin, ka buyusan nian pun papegkapasang su manga taw a normal na mapasang, tantu rin ka mapambuat pun su Allah sa tiuba, aminu napay kapasang nin sa nia ba. Ngin i sabap nin? Kagina di kadenda su manga taw ka emba nian pedtakapen su kadaruaka nian. Kalidu sa ginawa. Na panun i katangka tanu sa tiuba? Ikaisa, tig i Qurtubi, na imamun adil. Amengka su gunutan ka tinituanan den. Amengka su kamal ka tinituanan den. Maya ba sa sia sa lekitanu, alhamdulillah, pedtatagitaw den. Ka nan den i lebengan na kuinta nian den i sekitu ba sa nia, maitu matay. Na di ta mekataw, makatun i Lailatul Qadr, entain makaamung. Sa nia bu ba i mauli a kapuasa nengka, ka di ka den pakagaus sa temundug a Ramadan. Ha? Endu i kauma na Lailatul Qadr, langun na dusa taw pagampunan. Ya bu san di bagampunen na su manga taw a sinamakutu kanu Allah. Ikadua su manga wata a bagatu kanu dua a lukes. Ikatelu na su manga taw syaribul khamri mudminan, su manga taw na a di kakapaginum ian den sa makayamut. Tanu a. Yu katampali. Kaya ku na nanggay pendayangutan na mabagel i kainem nin na pag-claim sa Bangsamoro. Ino. Katawan ka ngin a kaharam a benal i kandayangutan. Kagina ulam i kay akel nengka nan sa mawa. Ka nan bu ba i kinapun nengka sa binatang na sabap sa akel nengka. Ka apia ngin den i kabagel nengka, apia ngin i kasela nengka, apia ngin i bangsa nengka, amengka da akel nengka na katawan nengka na marakel. Ilay nu i kalabaw, na kay ko na kalabaw. Kalabaw, sobra i kabagel nin. Pakagaga pedtungdan sa tabelun. Ugaid na da akal nin. Apia endaw pepitikan a wata, kawanan, biwang, luma, kapaliu. Apia pan di malakaw bun den ka pedtungdan bun, petempon sekanin. Enduken? Kagina da akal nin, u aden bu akal nin. Ya kun kay pagkuman, ka saki pe mapagel sa leka. Sabap sa akal. Akal, aden antu a nia ba i kadsabapan a kapegkanaraka. Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha. Inenggan sa kalindeman na di nin ikenal. Di nin ipegkenal. Na ngin a naseged a ayatan, ulaika kal an'ami bal hum adall, minuna pan tig u Allah silan sa binatang. Enduken? Binatang a da akal nin. Ugaid na matag antu ka da akal nin na pidtalu nu Allah i minuna pan silan sa binatang. Ngintu, ngin-ngin i haram a binatang? Ngin i kaped ku manga haram a binatang? Asu. Haram a benal. Ugaid aden akal nengka, kuinta ka. Ngintu ka ya nadtalu nu Allah, ulaika kal an'am, minuna ka sa binatang? Satiman a binatang ka asu, haram su asu. Ugaid na amengka di nengka gamiten i akal nengka ka inawa nengka, Allahu Akbar. Enduken? Kena ka kun ba i asu ka haram, ugaid na ngin i galebek a asu? Asu a mama, ya nin egkaluman na asu a babay. Langun a binatang, da makineg u a binatang, kalabaw a mama, ya nin bu egkaluman na kalabaw a babay. Gembut, haram, gembut a mama, ya nin egkaluman na gembut a babay. Kuinta ka kun ba, entain i temu sa leka enggu asu? Asu a mama, egkaluma asu a babay. Entu pan ka seka, mama na Bangsamoro, ya nengka egkaluman na pagidsan ka bun a mama, minuna ka pan sa asu. Aden man nia manga mama pegkaluma sa pagidsan nin bun a mama. Allahu Akbar. Ha? Pait a benal. Balik ka isa. Amengka su camel ka tinituanan, temangkaden su tiuba. Umpama ka kuana na panginto sa lagarakel i camel a matitu. Ka ilay nu ba i nia ba i balem a nia. O, tanda i balem a nia. Na kaya ba i mapulu kun na inimbunu, nia ba i nasabet a balem. Upama bu ka nakuinta nu manga taw a aden camel na malu makeseg taw man sa mapia. Di makambuku i marakel a taw sa maya da nagrama mi sa balem. Allahu Akbar. Pemamangke akal nengka, ka endaw i kinaya na balem, ngin i pagan-paganay nagram tanu, nakalilintad tanu, masela man a nataban i nakalilintad ka, ugaid na di tu kagram i kalilintad, ngin i sabap nin? Di tu saguna pakambunua sa sundalu, ugaid na ya pembunua menem na Bangsamoro versus Bangsamoro. Pali di tu babay kagram a. Na entain a pembunua? Manga kumander. Kapag kumander ini na ya pagkumanggir. Mambitiala kena ba kali pungutang ka. Allahu Akbar. Kalipunget ka, tengka. Ka ma-stroke ka, matay ka. Sangka pepatay sa ipagkalipunget ka kapembidia sa Bantang. Apa ba? Ino pamana. Kaya pembunua Commander Kemanggir. Na entu ba intu gageram, ngin i gageram antu sa namba sa BARMM? Ikadua, umana bu ka nakabid gun a kinaaya na BARMM, ka ya muna nasakup a BARMM a manga leaders tanu ka nagumbaya. Sa panun, nakayan saguna i BARMM. Lu gun a taw a naangel, nyawa na taw a nasahid, aman nu manga wata a nailu, na makin edtinitunan tanu, kagina endu makapailay i taman a kinaya na BARMM, na migkapia su kamal u Bangsamoro enduken, nan den ba i makatulak tanu sa kaiseg tanu, sa ya tanu ren makakamal na Qur'an enggu hadis. Ugaid na di tanu gageram, ngin i sabap nin, kagina aden matun ku manga kamal, tabia makasapulu, tabia nakayan i BARMM, di ren makasupport, tanegkawn sa rapan su BARMM, tanegkawn bun sa apia nakayan den su BARMM. Ino ba? Si kagiya nia, Chief Minister tanu nia, Alhaj Murad. Na nia a mama na matidtu. Ka di enggulan ni Ustaz Salamat, Allahu yarhamu, i manabun-tabun sa mama, amengka entu ba i kadsabapan a kataring tanu. Ugaid na apia ngin den i kapedtidtu nin amengka ya madakel a makaubay sa lekanin i di pedtidtu. Ino ba? Na ngintu makagaga? Na entu ba saki. Apia ngin i kasakit a bitiala, pedtalun ku, enduken. Ipedsupport ku sa BARMM asal makatidtu su madakel a taw. Ugaid na dikena kuyag kapantiali i makatidtu su taw, ka aren antu na saki pan i kalipungetan u manga taw pakakineg. Ino ba? Na umana bu ka mitidtu i kamal, na maw makaiseg tanu man a mapia. Ka mitaman a kinaya na BARMM a nia maw na kaiwag-wag sa lekitanu ka taman a. Ugaid na madakel bun i da tidtu. Kakumpu bun sa rapan i BARMM, sa kakumpu pamanem bun a makaya i BARMM. Na, dusi paris ren ba. Manga karatista. Maitu bun ba kanu kadtalu ku. Ilay nu a. Inipili nu Allah i su manga kamal na makagaga. Sa panun, katawan nu su naipus a Ramadan, lockdown i masjid. Da tanu gaid makadsambayang. Nakagkapia man intu. Enduken nakagkapia? Aren bun san ba matuwa na benal, lu nin pan ba nataw i mataw edsambayang. Tig nin nia pan ba. Enduken ka nia pan ba? Panun den i kadsambayang? Aw, nia pan ba na kimamangka. Kaya bagi niya kan. Problema. Na, ya ba tu sa kamal, karena tu di aku makulit. Sia tu sa ikadua. Ngin i pidtalu ni Qurtubi, tidtu su kamal, ikadua, tidtu su pinagkatua kanu dalpa. Entain ba pinagkatua ku dalpa? Mayugur su paganay a manga tua, menti pataliman tu sa kapitan. Na mailu tu sa datu a. Na tig a datu na di, seka den i kapitan a. Ngintu, kagina saki pinagkaka. Apia ngin den i decision ka na sian ka pun ikuana, kagina saki pinagkaka. Amengka su pinagkaka kanu dalpa, ka makadtabang sian kanu kamal, sa ya intabang u pinagkaka kanu dalpa, isugu ren su kapangagi sa Qur'an, isapal den su mawag, insya Allah, temangka ren su tiuba. Na saguna gaaw i papegkakan a. Enduken, ya papegkakan saguna tiyan ku i tani. Na? Enduken, da den i matikas semugu. Aren antu tig ku 50,000 katimbang ka pan i sagira. Da bun problema. Enduken, pebpatay aku nengka, da nengka matay su Qur'an. Pebpatay aku nengka, matay ka. Apega sinemuguan, apega nagitungan, apega nanutuan, mepred bu matay. Lu tu ku pintaya sa gay muli, brad. Nia ka ren. Karua ba i namba, ikatelu. Nia pan mamaw makaiwag-iwag tu sa tiuba. Ya ikatelu, na amengka su manga taw kapangagian nian den su Qur'an. Amaw makaiwag-iwag tu sama sa tiuba. Enduken? Ulangun a nia ba i kanakayangat ba nia ba sa Quran. Kena problema i intu maka-independent. Enduken? Magaga tanu mapanggobirnu i Quran enggu hadis, ngin i sabap nin nakadeket kanu pamusungan tanu. Ugaid apia pan maka-independent bun, amaingka gabungan pagilay i manga taw a yangat sa Quran, pedtinitunan sa Quran, na mawatan pan, makua i kalilintad ka aren antu seki-sekitanu bun embubunu aya. Na ngin i ikapat a katangka na tiyu ba? Amaingka tig i Qurtubi ka di den lemiu su manga babay kanu manga walay a tabia semapeng den silan sa aurat. Na apia nia ba su mauget pun maka-liberate. Mauget pun makawa sa tiyu ba. Ngin i sabap nin, amaingka ilen i Bangsamoro, na ya marakel sa Bangsamoro a babay tabia makasapu tabia, na di mapia i ginawa nin u makatendung ka imbuku nin, ya nin pantemu amaingka beliu na pendusa. Enduken? Ba di pidsu banggala, guna bagatingi ba di leput i pipawa. Nakataw nu manga pagali ku a manga babay. Nia tig i ustad, kasat, nia bu katagian ustad i babay. Katawan nu, kagina sekanu i pegkarakel. Ka amaingka ilen i hadis rawahu Tabarani, sakataw a mama na di enggubal i dunya, ya tabia karakel su babay sa sakataw a mama na 50 kataw pan i babay nin. Matalima na akal a mir ni karakel ku manga babay. Enduken? Ka isa na hadis, ikadua pembata kaw. Ya di katalima na akal na pegkarakel i bakla na di pembata. O, na nangka pegkarakel. Inunta kena pembata. Sabang. Aren mana manga bakla malipunget man. Apia nia ba kapedtatawa na ipendaway. Isa kira na uman beli kira papedtatawa. Katawan ka? Katawan ka enduken makapedtatawa ku? Ka isa, ukig. Ikadua, ustu man i kapedtatawa pakapatay sa atay. Ugaid amaingka ya ku belicuran i manga taw mabagel i simba nin sa Allah, di aku mapedtatawa. Enduken? Kagina di silan puken, kagina aren den inugut nin sa Allah. Ugaid na amaingka ya nengka belicuran manga taw pagebun pagagama, umbali ka silan sa ma-encourage silan, asal na kisegan i kalini nilan makikineg kanu indawan nu Allah Ta'ala. Kagina ya marasa ku na pendaway inunta ra bun gapasar. Alipati mana? Manga babay, semapeng den sa aurat. Katawan nu manga babay, pedseruan ku sekanu. Enduken? Masla benal i kataga nu. Amaingka ya embitialan i community ka magingeri, na kalepen kanu sekami a manga mama. Ngin i nadtalu nu isa a ulama a babay a si Fauziah, ya nin nadtalu, upama ka satiman a baso, tenga i ig na namba su manga mama, tenga menem su manga babay. Ya nin pangkapia tig i Fauziah su manga babay, na amaingka gkapia su tenga a babay, malagid nin mapagkapia su tenga a manga mama. Ngintu? Kagina amaingka gkapia nu i tarbia nu sekami, insya Allah gkapia su wata mama a natinarbia nu. Pero amaingka ilen i tarbia saguna problema. Ka apia su basa, di papedtitun. Tig nin, close, open. Di benal puntian, kagina basa na English. Close, open. Ugaid amaingka itarbia nin su basa, di nin patitun. Ku pakenem su wata, di patitun i pakenem ka nem-nem ka. Ika pa may kauntangan nin. Ya pan di mataring su basa nu wata a inipambautulen sa leka sa kena nengka bangagian. Upama ka gataring i basa nengka inipambautul sa kena nengka den bangagian, ya pan di gataring su agama a di matag katuntayan ya tabia pinangagian. Antu ba nia i pinakamapia na lekitanu pedtatapen. Basa nu Allahu Ta'ala i guna nia sa walay. Katatap i nia pengguna nia sa timpu na Ramadan. Katawan nu, u kausal nengka kanu tamuk nengka da den idsan a kapia nin i kausal sa tamuk amaingka timpu na Ramadan. Kena ku ya kapta sa nia di kanu renaman a rekaw da Ramadan. Panadeka kanu remun, kanu timpu a pan mauma i Ramadan, mas usal ka su tamuk nengka kanu timpu na Ramadan. sabap? Ngin i sabap nin? Nia bu man leka sa tamuk nengka manan i dua timan bu. Ikaisa, na endaw bu i nagastu nengka, deposito nengka lu sa Allahu Ta'ala. Ikadua, ya bu leka san ba na endaw i kabasa kanu unung nengka. Kaya langun a kakan nengka na kena kainan. Ka endaw i kakuman ku. Yu kabaw nia siara. Ay, kaya mapia ged i lima. Endaw i kasungit a nia, tu menem i bagaraw nin. Antu ba haram i kuman nengka i biwang i, enduken? Mapasang ged i pegkumen nengka, ya ka mulia dengan ini. Nagatuang ka sa kurit nengka. Ya mapia patsendaya. Ilay nu i kapia na kuana. Na, ilay nu a. Pat timan antu a kadsabapan a katangka na tiuba. Idsa tanu, ngin i sia ren atawa ka da pun. Ka amaingka sia ren na insya Allah malegan tanu malepas sa tiuba. Ugaid na amaingka da pun sia, di tanu itagu sa ginawa i malepas tanu sa tiuba, ya pan mauli na kapegkanaraka amaingka mauli tanu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ilay nu, kamal, nanggu su papegkatuan. Na nia ba i papegkatuan ba nia sia kanu dalpa, na nia ba i tatap a benal a administration. Aren antu, di pan makagaga i nia ba i kamal, kati i maya tu. Kagina namba i order i kuana. Na di makagaga su kamal, kagina antu i papegkakan. Na upama ka ilayn tanu, tabia maka-10, tabia, panabia ku benal. Tu, di aku makauli. Na aren antu apia su papegkakan, buaya remun su kamal sa kabuaya pan menem su papegkakan. Enduken? U makasujud ba namba mamitia, ya nin bu kalinian na bitia, amaingka aren ka san. Maitu ba na. U ya nin mambitia i migyuga, kena ka nggulaga. Kasan, kasan. Hey, lebari ka, ka namba i nan sa Suratun Nur. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Laga, ilay nu ba i mapia i kinadtalu nu Allahu Ta'ala. Su babay a midzina nanggu su mama a midzina. Ngintu ka ya inuna amaingka kadzina na su babay, kagina amaingka su kagyuga na sia tatap gasungu sa lekanu a manga babay. Ugaid a sia sa kapanegkaw, sia menem gasungu sa lekami a mama. Katalima i tu muna. Ka as-sariqu was-sariqah. Su tanegkaw na mama enggu tanegkaw na babay. Ya nauna linabit a tanegkaw na mama. Enduken? Kapanegkaw ba nia sia sa lekami andangan nin a manga mama. Kaya nu kagina i kategel i manegkaw, kena lima bu. Kapegamata. Pagkapagubeta. Kagina aren nia manga babay a bangganian na bangganian pun sa kanu tian. Aren antu a pedsandeng sa pantalon. Guna pembaba ini kumaye. Kinatangintuy. U di kena ka marupan-rupan. Lupan sa walay. Katawanan ka ren i manot i banggaan ka, enduken ka nampun i pembanggaan ka. Na ngin i resulta? Aren antu nia ba i papegkakan tawan, lupan ba gailay sa lekanin i di kapedtitu. Ka u ya pangaluman su wata ni datu. Tabia maka-10 tabia. Lu mailay sa lekanin i di kapedtitu. Ino pamana, enduken? Salangguni. Anin sa tarpaulin a salangguni. Menem ka ren i tularan nu mama enggu su babay a migkakapaya. Salangguni pun. Umana bu ka aren akal nengka, umana bu ka nakasabut ka sa Islam, na ya pagkapakay papegkakapayan i pedsanggunian pun. Apia su pegkawingen den, nakawingen den su mama bagu ipakual lun su kaluman. Saguna antu nin sa tarpaulin a. Na maya si Untangaw, ya nin kagkaluma pamilya na Bunag. Salangguni. Paita ba na. Sia menem sa kapadsa, aren antu ba. Migyuga i babay kena ka nggulaga. Ngin, padsan den menem. Pila i kasan nin, datu? 12,000, 12,000, 24,000 ina. Ngin a kapapedsan ka, endu di ka pamagingan. O na ngin a ka di nengka bebaran, kagina kena tu pun Islamic government. Alhamdulillah, mapia ged i niyat nengka. Asal di ka pamagingan, matag zaman a papedsa, u makayu sa Davao sa katakyuga pa menem sekanin. Allahu Akbar. Nah. Na endaw den i kinakua sa 24,000, problema. Enduken, kinua ku i 12,000. Sekanu, enggaga 2,000 bu. Ka manganut ku saki. Upama ka linepadan i dua kataw antu, enggaga 100. Kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Uman i isa kataw salkanin 100. 100 i babay antu, 100 i mama. Pila? 200. Upama ka lepadan, ngintu matika nu mama embarbar. Sa tig i laki a 100, kagina saki bu mambu i datu, kanu enggaga 20. Di nilan matika embarbar. Na ngintu ka ya nilan matika embarbar i kulta a ganti na lepar, amengka lepadan na di nilan matika embarbar. Ino ba? Kagina ya bu kalinyan a maya, ugaid na di nilan belingen i bagulis iyan sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Langu-langun tanu, mepet tanu tanan matay. Langu-langun tanu, itagu tanu sa ginawa, gapia ka, dikena kaped nengka i pebpia nengka, ugaid amengka di ka tinituanan, kena nengka kaped i nabinasa ginawa nengka bun. La taziru waziratun wizra ukhra. Di mandusa i giraw su dusa ni giraw, endaw i leka a dusa na leka, endaw i dusa na kaped nengka na leka nin. Pangenin tanu sa Allah, madakel kanu manga leader tanu makatidtu, pangenin tanu sa Allah, sabap sa kabarakat a Ramadan, di tanu nin matag i matayan, ya tabia inampun nin tanan su manga dusa tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.